Taamaattumillu assut ingerlaffik-kuminaattuulluni. Soorlulu oqartunga ukiuunerit ilaat immaqaana 1957-imi taamatut anorlertarnera, taamatullu apisarnera ingasaginarneruvoq ukiuni tallimanit tappavaniiffigisatsinnit. Soorlu qanoq angitigisumik apineranut assersuutigalugu oqaatigisinnaavara una. Queqarpugut illutta saninnguaniittumik, pingaartumik aamarsuaasivigisatsinnik. Qaliaqarami portulaartukasiuvoq illuittut sanaajugami, isumaqarpungalu meterinik sisamanit pukkinnerunngitsoq. Ukiarluinnartoq ajornarsiartulersimavoq tungaanut aqqutaata nivannissaa, tassa nivakkaluarlugulu apeqqittaannaramiuk. Allatullu ajornarmat nivassaaginnarpoq. Tassa matua iserfissamik mappersimatiinnarlugu aqqutaalu nivassaarlugu qulaanit iserfigiinnartalerlugu. Taamaalluni juullip kinguninngua aasiit ullut pingasut anorersuarami periaraluarpugut querput tamarmi takussaajunnaarsimasoq, tamaat aputip matusimallugu. Tassalumi allatut ajornarmat matuata tungaanut sulluliuinnarparput. Aasiillimi nivappallaarunnaarpugut. Tassalu taamanngarnilli querput qaavatigut qimussinit aqqutigineqalerpoq, tassami morsulluinnarsimagami. Taama portulaartigisukasiugaluarluni. Arlaleriarlutalu isertarsimavugut makittarlutalu illutsinnit anisinnaajunnaarsimalluta. Kisianniuna aatsaat igalaakkut. Iluanaarluni nerisarfitta igalaavaa ataaseq aniffiusinnaasarluni. Taamaaliornermili ussissaatigisavut igalaat kannerinut ussissaatigisimasuat aserorneqartarput, allatullu ajornartumik taarserneqartariaqalersarlutik. Taama aperujussuarnera ilaanni sumut mattussaanermik misigiffiunngitsoorneq ajorpoq. Soorluluunniimmi qanoq matusimalersartoq anersaartorniarneq ilungersunarsilluni. Illunimmi avammut nikeriarneq ajornarsivittarpoq. Ilungersorluni qanoq iliuuseqartoqarnianngippat. Qujanartumilli taamaaliortoqartarpoq. Aamma qujanartumik sila nerrajaariillaraangami sivisulaartorsuarmik alianaassinnaasarpoq. Taamaalluni upernariartulerpoq. Poorskimi qanilliartulerpoq. Taamaalluni aasiit nerrajaaleqaaq qanganit nikanarnerunngilluinnartumik. Anorersuaq uteriarmat aasiit illutsinni mattussatut misiginarseqaaq. Uannilu avammut nikeriarneq ajornarsilluni. Piniartoqarporli inuussutissarsiortariaqartunik. Taakkulu aallartariaqarput piniariarlutik. Anorersuaq qatsoraa ullaakkut takulerpakka qimussit aallagalersut. Siulliimmi avalassaangaatsiareersimapput. Isigalugillu eqqarsarpunga mattussaanermit avammut aqqutissarsiortut taakku qanoq qujanartigisut. Qaquguli anillassappat? Samaningaatsiarsuarmiippoq aatsaat anillaffissaat. Tassalu siku nutarniunerusoq aputeqannginnerusoq. Qimussit aallagartut amerliartorput. Kisianni ingerlanngeqaat. Arlalinngorlutik kinguleriileramik allaneqanngilaq qullugiarsuaq takisooq. Tassami qimussit aqqutissiorniarlutik paarlagaattariaqarput. Apussuaq kipiluttuneruttormat. Ullaakkut siorna tamangajaat aanngariartorusaarput. Aputeqanngikkaluarpat qimmerissorsuugamik minutsiminnguit qaangiutiinnartut aanngarsimassagaluarlutik. Aamma uanga avammut piumavunga mattussaasutut misiginermit anillakaaterusuppunga. Nalunarlimi aamma nutaartuiassarsisinnaavunga. Ilumummi nutaartortariaqalerpugut. Pingaartumik maanna poorskerluinnalernera pillugu. Nerisassaqarpugut perlianngilagullu. Taamaattorli pisaqqaamik pissaqarsinnaagutta aamma ajorinngiinnartussaavarput. Avammut aallarpunga. Qujanialerpunga qimussit tumilioreersimammata. uangami saperluinnarsimassagaluarpunga. Qimussit piniartut piumassuseqarluartut. Aammalumi taamaaliortariaqaramik aqqutissiorsimapput. Imminnit kingulliusussat ingerlalluartussanngorlugit. Avammut aallarama soorlunimi tassa sila qaammariartuaartoq. Tassa eqqarsaatikka mattusimasutut ittut neruttoriartorlutik, aqqutissaqalerlutik avammut ammaanneqarlutik. Taamaallunga tasamunga pivunga aputeqannginnerusumut. Taamaniuna aamma nalaattorluni samungarsuaq sikusimasoq. Imaq piniarfiulluartartoq tikinneq ajornarsilluni. Taamaattumillu taamanerpiaq allusiorneq atorneqarnerulluni. Piniartulli sapinngitsut itsartut itsuartorlutik angulluartarput. Allusiniarniaraannili qimussinit angallavigineqarsimanngitsoq ornittariaqarpoq. Taava sumut tamaanga aallaqattaalerpunga. Tamarmili qimussinit aqqutigineqarsimavoq. Aallaqqaarama qimussit inaat taama qujagitigalugit. Aamma tassa eqqarsaatikka ajortunngoriartulerput qimusseqarsimavallaaqimmat. Ilami inuk. Aammami qimmikka allamut sangutinniartaraluarpakka. Qimussilli aqqutigisimasaat atuallallugillu qimakkumajunnaartarpaat. Tassalumi aamma qimmilerineq qimussernerlu ilikkarluarsinnaanngisaannarakkit. Taamaallarlungali saqitsaallunga iperartukatalluinnarlungalu aarimmi manerartaq qimussinit allanit atuallanneqarsimanngitsoq kiisami aqqutigilerpara. Asulumi ilimanarluartoq. Ingerlatsiarlungalumi allusariaqarpunga nutaatsiarsuarmik. Nuannaajummeqalunga aasiillumiaasiit pissangaleqalunga uniffigaara. Atortussakkalu tigoriarlugit, qimmikka aallarteriarlugit qanittunnguamut pisarnermittut unittut allusiara nippalerpara. Taama naalanngitsigisarlutik allusiuleraangama naalattartukassaagamik. Seqineq qullaruttulerpoq kiappallalerlunilu. Alianaalluinnarporlu anereqanngilluinnarluni. Seqinersuaq saallugu ilorrasaarlualerpunga. Nalunnginnakku ungasinngitsunnguakkut puisi anersaariartorluni tikiutissasoq. Ilimasuttorujussuullunga qimmikka sammingajallugit. Takoriataarpara ilaat niaqqerluni naalerneruluttutut pissuseqartoq. Isigisinnaasara qineraluarakku sumik malunnartorsinngilanga. Qimussimik, nannumik allamilluunniit. Nalunanngilarli qimima ilaat sumik tusaasaqartoq. Aammami allat marluk niaqqerlutik naalernilerput. Tamaangalu silaannarmut naajortortalerlutik. Qineqqikkaluarama aamma malunnartorsinngilanga. Puisilu ilimagisara suli imarpallanngilaq. Suli tikiussimanngilaq. Allunili tikilluarnagu sikup ataani naalarnisinnaammat allulerisutut allatut uninngalluartariaqarpunga. Qimmikka pasitsakkiartuinnarput. Kujammullu isiginiartutut imaluunniit takusassarsiortutut illutik. Nanoqariataarsinnaammat qinerluaqqilerpunga. Ajorinngilluinnassagaluarparami nanoqassappat qimmima inussanngippassuit unitsissinnaassappassullu nannunniassagama. Ukulumi neqaat mamarniarmata. Kisianni qinerluaraluarama sunnguamilluunniit takusaqanngilanga. Sikillunga allusiama imartaata aalariaallalaarnissaa misissornialerlugulu. Soorlumi sumik uinngiarpallalaartumik tusartunga. Silarsuaq nipaalluinnarmat suna allanalaarsinnaasoq tusalertornarsisimavoq. Puisi suli tikiussimanngimmat masseqqillunga avammut qiviarlungalu takulerpara silaannarmi qernertunnguaq. Tusaaniarlungalu periarama aamma qarsorpalunnera tusarpara. Sunaaffaana qupalorarsuk. Upernalersormiuna aa nuanneq. Apussuaq akornutaasaqisoq milliartornissaminut qanillivoq. Tamassami oqquartamiittut seqerngullu saqqerluarsimasai aakkiartulerput. Kingumut nuannaajummernerujussuarmik misigivunga. Upernalernerummi ilisarnaativiisa ilaat aajuna qarlortuinnaalluni qanilliartortoq. Tupigusuummerpungali eqqaariataarakku neriffissartik massa apummik matusaq. Tamassami nuna qaqortuinnaviuvoq. Innaarsuttat sukkut tamaana kisimik qernertortaallutik. Sumit nerisassarsissava? Taamaattorli qarlornera aliasuppalunngilluinnarpoq. Ernumarpalunngilluinnarlunilu. Tappavanngalu imaannarsuup tungaanit aggerluni erserpoq. Islandimit aggersuunerluni. Ilumut sapiitsuaraq. Tupaallappunga isiginnaarlugu eqqarsaatersulerlungalu. Takuammi allusiara imarpallaratarpoq. Puisi piumalluinnagara tikiuppallaratarpoq. Qupalorarsuk taama imminiik piumasaminik pissaaq. Sikippunga anersaariarpallannissaa arajutsiumanagu. Aallaasiga toqutsisussaq nutaamillu neqitortitsisussaq silutsereerlugu. Imarpallakkaluaannarli qimaguppallappoq. Kisianni soqutaanngilaq. Amerlasuutigut puisit alluminnut anersaariartortut taamaattarput. Qimaguteriarmat siutikka allamut ammaqqissimariarmata qupalorarsuk tusaqqileratarpara. Ila ukorsiiaa aajuna tungaannannut aggerluni tikiulluinnalersoq. Tassalu qarlornera ersarissilluarluni. Takoriassagissi soorlumi tassa miffigiartoraatigut. Taamaapporlu. Qimmima uangalu akunnerpiannguatsinnumippoq. Qarlorporlu atasuinnavimmik. Sumik oqariartuuteqaraluarnerpoq. Atalu naleqqiinera puisi imarpallattalerpoq. Katsornannguakkut anersaassaaq. Qaami qaa anersaapallanniarit. Kisianni naamik. Qupalorarsuk nipeqangaarmat tusartarunarpaa. Soormi aamma miffigaluta taamannarsuaq qarlorniarpa? Una uuminassusia. Nunap tungaanut tiginiarit. Maani sikuinnarmi nerisassaqanngilatit, qaa tiginiarit imaluunniit qarlorunnaarniarit. Aatsaannguummat unnersiutiginninnera tammarpoq. Ilami angorusukkaluarnermik. Puisi utaqqisara anersaanngilaq. Anersaariartaraluarluni qarlortuartoq tusartarsimagunarlugu kiisa imarpallassaarporluunniit. Nalunanngilarlu alluni qimakkaa allamullu allumi ilaannut anersaariartorluni. Takussagissilu tupinnassusia. Aamma qupalorarsuk nipangerpoq. Sulugissartuuseriarluni tigivoq. Nunallu tungaanut aanngarluni qarlorunnaarluni nipeqanngilluinnarlunilu. Allusioqqikkaluarama naamik susaarpunga. Ualiartulermallu aammalu allanik suliassaqarama angerlamut aallarpunga. Umeqaraluaruma oqassagaluarlunga umikka nakatillugit. Tassanngaannarli sunaaffa qupalorarsuup nipaa tusaaqqilerpara. Naak qangali sumiileraluarnersoq. Immaqalu sumi tamaani arlaanni nerisassarsiualuttoq. Nipaa tusaaqqilerpara. Soorunamilu qarlornerata qanoq isumaqarsinnaanera eqqoriarsinnaanngilaraluunniit. Imali oqaannarsinnaallunga. Sooq nikallungassaanga susaaraluarumaluunniit. Una timmiannguaq nikanartoq ima nuannaartigippat sooq uanga aliasussaanga. Sapaatiuppat poorskissussaavoq ajugaanerup sapaataa. Nalliuttoq nuannersoq. Upernariartuleqaaq apussuaq nungukkiartulissaaq. Mattunneqarsimasutut misigisarneq qaangiunnialerpoq. Kiserliornertullu misigisarneq sunaana Aamakkuami inoqutikka nunaqqatikkalu. Oqartariaqarpunga ullaaq aallartoq nikasoq. Qupaloraarsummit akornuserneqarami aliattattoq. Maannali timmukalerpoq nuannaartoq qujaniartoq unnersiutiginnittorlu. Qimmiiluunniit malugusuttorsuupput ipaariarneqassanatik. Takuammi aamma qiamasaartorsuanngorput pangallusaaleqaat taamaanneq ajortut. Soorlu pussunneq, qangaammalli angerlamut apuutereerpunga. Guutimut qujallunga taamatut misigisaqarama. Peqqillutalumi ajorsaateqaratalu poorskisiorluarpugut. Ajortut nikallornartorlu ajugaaffigineqarnerannik nutaatut ittumik immerneqaqqilluta nutaanngortitaaqqillutalu. Oqalualaassama aappaa toqumut attuumassuteqarpoq. Taamaattumillu taamatut qulequtserpara. Taamanngarnit ukiut arlaat qaangiupput Ammassalimmiilersimavugut. Palasaqarfinni najorsimasanni Ammassaliup palaseqarfia angallavigiuminaannerpaatut misigisaqarfigisimavara. Aammami immaqa angalaniarsupajunnermik. Aanalu angalanermik ilikkarsinnaananga. Taamaallunga angalaqatigisartagaralu Ammassaliup kujalii angallavigilerpagut. Upernariartulerpoq poorskernissaanup ungasigunnaarluni. Naatsorsuutigilluarparpulli tamanna sioqqullugu angerlamut apuukkumaarluta. Isortumut periallaratta taamanikkut niuertussaasoq qallunaaq assut napparsimasoq. Allanullu angalasinnarluta angerlariartuutigaluta aqqusaarpugut ippassaammat toqusimasoq. Tassaalu unikkallarpugut ilisaanissaanut. Angajoqqaavi Qallunaat Nunaanniittut atassuteqarfigisimallugit piumammassuk nunaqarfimmi suliffigisimasamini ilisaanissaa. Taavalu aamma Ammassalimmit K.G. Holmiunik aggertoqarniarpoq. Aqqutigissorsiorsimatillu tikilertormata allallu tamarmik piareeriarmata ilivarput. Aqagukkullu angerlamut aallarluta qimusserpaalussuulluta. Nuannerluinnarpoq aasiit sila alianaaqimmat. Qimmerissortaat avungaraallak siuartartut usornartaraluaqisut. Unikkaangatali angusaqatsigik ajorinngilarput. Asimioqarfinnguamut Umittuarsunnut pivugut palmit sapaatiusussaasoq. Ammassalimmit Ammassalimmullu ingerlasut aqqutigisartagaat kangerluk sermilik ikaarniarlugu. Taamani inoqutigiit pingasut kisimik tassani najugaqarput. Tassungali periarpugut aqqutissaarussimalluta. Tassa sermiliup kangerluata sikua aserortersimavoq qulloorluni ingerlaqattaartuinnanngorlunilu umiatsiarfissaanani qimusserfissaananiluunniit. Taannaqami Umittuarsunniilerpugut. Sikut ilummukarlutik unittuusigaangata pilerittattaraluarpugut ikaarniarniarluta. Ilaanni nangaasuuinnarluta pinngitsooraangatta. Ilaannili piukkoorluta piareersamisaalersugut. Sikut silammut aallarlutilluunniit allanngoqattaaginnarnerminniluunniit akorni imartaqalereraat. Allatullu ajorneraangat uniinnartarpugut. Sapaatip akunnera poorskip siulia aallartereerpoq. Ajornanngippallu poorskimut illoqarfigisatsinnut apuuterusukkaluarpugut. Aammami aasiit ullut arleratsigik Umittuarsuillu pisiniarfeqanngimmata nunguutsiortulerluta tupatugassannguatsinnut ilanngullugit. Sumi tamaani qamitakunik igitanillu ujarlertuinnanngorluta. Sisamanngorneq iluartoq Umittuarsunni naalagiarpugut. Ullormi tassani pernerlutik palasertaqarunarlutik. Ajoqiata allallumi qujassutigilluinnagaannik. Illoqarfik eqqaamanarsigaluttuinnarpoq. Piniartullu tassaniittut aappaa oqaloqatigalugu aalajangerpugut unnulerluni sikut ilummukartillugit unittuuseriarpata sisoraaserluni siulersoqqulluta misilillugu ikaariaraluassalluta. Affatta missaat isumaqataanngilluinnaraluartut affaallu isumaqataasut. Ilami aqqutissarput ulorianartumik navialiffissaasumillu takorloornerami. Piareersariarluta sikut ilummukarlutik unittuuseriarmata aallarpugut sisorartumik siulersortilerluta unnukkut nalunaarutaq arfineq-pingasut missaanni. Aallatsiaannartali sikup qanoq ajortigissusia nalunarunnaarpoq. Tassami sisorarisartup nakkangisaralua qimmit ilaannilu qamutit nakkartarmassuk aakkarnerunermit. Aallatsiaannarluta nangiarnermini aasiit utiinnarumaleraluarpunga. Siulersortittalu oqarfigaanga taama aallarumatigigama ingerlaniinnarallassasugut ajornarsilluinnarnissatta tungaanut. Allatummi ajornaqimmat tunniuffigiinnarpara. Imaanngikkaluarpormi tamarmi ajorluinnartuusoq. Ingerlavugut. Taamaatsiartuli tikittalerpagut sikut avissaarsimarni imartaqaratilli Ilulissat aserornarlukuinik mikisuaqqanik sumulli ataneqanngitsunik ulikkaartut. Allatulli ajornaqimmat aamma tamakku aqqutigaagut. Qimmigut ilaatigut nakkartuaraluartut Iluliamerni sequnnerit tummakkatik assallattoortikkaangamikkik. Taamaattutigoolarluni naqitarutinut ataniarnartaqaaq. Qamutit orrallannerini nakkariataarnarsinnaammat. Aamma tamaanga ikerpartugullu Iluliaq angisuukasik aserortorsuanngorpoq. Qujanartumilli qanippallaarani malliortiinnarpaatigut. Tulliusoq angisoorsuaq aseroraluarpat imaannaanavianngikkaluarluta. Qimussernerluttugut ilaatigut masakkiartulerpugut nakkalataatsiaraluarnermik. Tiniseqilaarli qanilliartulaarparput. Unnuanngorami ullaassanngoriartulerpoq tallimanngornerup tannaartup ullaavaa. Taama piusaarpugut, piusaarpugut. Kiisamiuna akimut tiniseqilaap tungaanut mersornerunnaariartulersoq. Suli anginerusumik perliseriarata. Taamaatsiartalumi apuuppugut, apuulluarpugut. Masannerput soqutiginngilluinnarlutigu tikilluarnerput qujaginermit. Ullaassakkut nalunaarutaq sisamap eqqaani. Ikeq taanna aqqutigitsillugu qimussimik nalunaaruttap akunnera sinnerneqangaarneq ajoraluarpoq. Taamanili nalunaaquttap akunneri arfineq-pingasut missaanni atorparput. Apuuttutulli oqaatigisariaqarpugut. Tassami tiniseqilaami nunakkuuinnarluta Ammassalimmut ingerlasussanngorpugut. Tiniseqilaarmiut pernarunarputtaaq tallimanngornermi tannaartumi palasimik naalagiartitsisoqaramik aamma ajoqiusup qujassutigilluinnagaanik. Naalagiareerattalu angerlamut aallarpugut poorskinngitsorlumi apuulluarluta Ammassalimmut, tassa tallimanngornerup tannaartup unnukkuani. Tassalu misigisamininnguakka Qupaloraarsummut toqumullu tunngassuteqartut. Tusarnaareerparsi Otto Sandgreenip 1978-imi aallakaatitassiaa Qupaloraarsuk toqulu.